Doctor athare ne keso kelang kong kali. Patient vanglo pulote ne poisa kelong ingbak le. Doctor athare. Hello donmarli atum, kurvangthu nanglitum kadokave aphanta pini Doctor Ingti Clinic part 2 video along. Donmarli atum, chorore ta un-e nanglitum kadokave aphanta, atheke nanglitum part 1 a-video along la-an akanghon nangpi apot, ne pini puthot nanglitum angbong second part nangkevanpi pen ansose ning arong-olo. Lasi donmarli atum, pini nelong ke ajak ajak kaprek kaprek a-patient vang-olo, to tangte langpon sinang ne alanglitum aphan koson tong kelang pon-ik pon-ik. Tangte nanglitum apor padamde pin pen pini a-video le pangcheng pon-ik lonang. Oi chowkidar, chowkidar, hala patient aman nangtoi to. To, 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 to. Padarang ilo, to, to, nangtoi to. Oi, to sir, neli nangketoi-iklo de honte. Hello, good morning, sir. What's up, what's up, what's up? No, no, no. I am not WhatsApp. I am only Instagram. I am only Instagram. Kopi a-doctor lo jo, karju ison nangkethak ison. Ingcham ke kali bo. Oh, sopo, sopo. Chona nang reel chibi lok le angsong kelang re kamun thi ding ke. Pi lok kevang to, la deng than to ni pha. To, to, to. Nangthanpo, nangthanpo. Aphrang ne la nang ingni long ma ho, doctor sahab. Ingni noi, ingni noi mati, nangpo mar si chitin kok ma ha. Ingni noi thangthe. Chonghoi si kangko ham verlang. Padang nangdun noi lapen nephan nangri nangpachon. Oh, okay, sir. Ne non nangri a-pulse nangcheck po, anke nang keso nangchethan noi. De, chokbo. Chok, sir, chok, nangthanpo. To nangthan non te, nangthan non nephan nangton pen. Oi, te sir, ne non along kachechak dolo, lasi ne nanglong kevanglo, nangli nangpon-ik te ne ke nangphan nangtur tekang rok rok ta pachahailo, aphrang pen chethan koi sir ne ke, de, kachechak dor si ne ke nanglong kevanglo, ahok pen chethan tak aphrang pen, abemar nangthan theng ko pen ta. Kopi ha, nang nephan si ne tur tekang rok ha. To, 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 hai ke mo philong nangphan keso nangthan aphrang aphrang. Ahok lo ke di sir, chobai ke kalilo bo. Ahok lo tiko, nangthan o, nang kopi keso ma, nangthan, nangthan o he. Oi, te sir, non along nephan rong asor ekdom chungkring chungkring, kechungkring lo, kechungkring lo, ekdom nang repi side lo si, ekdom nang chongthui hut di sir. Lasi nephan nangthan kosonsi ne ekdom ne non ma ne krom chepathe o o ji ma. Laso dawai nephan nangdun serang sir. Ekdom ne rong asor paklang dei, ekdom ne ta ne krom thekthe, kechungkring kali bo ne chethan nang sir. Than serang kali nephan nangtur tekang phik bo. Non ma nangthan serang, pi ma sir, dawai nangthan serang. Ahok si nai pulo bonte, nang kechungkring ma chungkring arepi side lo bonte, kopisi bang ta nai pachobai lang, ahok si nai theklong si bang ta nai pulo ko. Are, doctor ma supporter lo le yo. Pisi nephan keso nangkelang kele ha rong asor ma support dun rong nang. Nang lahai te nang serang kali te nang ring supo nang ta. To, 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 supporter kalilo sopo bang ta, ahok si nai pusi ne ta nai pu chode, ako nang ning chobari, ako ne nangphan keso nanglangledet un-elo, nang aphrang nephan nangthan tha, nang adap aphrang kopi pilo kechocho ke. Nang kopilo kecho ke ante adap? Ne ke an si kechocho ke ante. Obviously, ne ta an si kecholo bonte la, anta kachinine dolang nama nang ta. To choklo, adap ke, ante anerlo ke nang pilo kecho ke ante. Obviously, anerlo ta an lo kecho, pisi kecho lang ante. Okay, okay. Tangte, non batai si nephan nangthan tha, nang arni angsam apor kopisi kechocholo, nangthan tha to. Oi, doctor, doctor, kopisi nang ason nangkarjurelo, chon nangthem an kecho kali hi si kechocho ma ha, nang la nang, nangphu kave nephan nangkarjure ason lama. Oi, doctor, doctor, kopisi nang arum kelang nang kamun thi nang. Adawai do ma be nangthan serang, ama be ma, kali nang ring supang ta, padere ne check sunet pen. Arum kelang kamun thi thap kalilo tiko, nangphan adawai nangkethan pusi kamun thilo. Lasi arjunoi, nang arnivang an kecho-ong pusi laso an si nangphan nang-ok nangcholaplo. Lasi nang an kecho abade nang kaprek ahormu si chonangpo. Kalang ma doctor, kopilo ante lake kechonangpo ke? La he, lake nang an kecho abade him plangni chonangpo. La him plangni cholote nang ekdom nang krom the vur vur po. Non ma nang ekdom koson ho pu ho. Phak ason ekdom kangtu tan tan cheplangpo nang. Kopi ho sir, him plangni chon mesi ekdom ne krom methepo, nangphu ke hingno kali sir, ingcham kali ke ne nang sir. Komatsi nangphan lason doctor degree nangpi ma sir. Ekdom amo vangve, amo vangve, ahi damde, ahi damde alam kaningje rere sir. Komatsi nangphan than, him plangni chove ekdom ne krom methepo. Pi pu ha kaningje, ne doctor kali pu ha nang kaningje. Ahok lo nangkarjulong tha. Nangli doctor kali. Komatsi ekdom him plangni chon vela ekdom akrom methepo. Inut ingcham monit ta lake bisa se. Vangthu binlo sir la. Ne ne se apor chepadam. Vangvelo pini pen nang so doctor lo. Kam ave, bahera monit atum ahok si pu la. Ekdom so doctor ingcham ke ne lang ave, thangta ave ke. Kedam lo doctor. Ale ave nang, ne ne se ke ba. Opeya monit ta aphu si kehingno lo bon, ili lam nang-arju pameme si, ha ning chepathi kuk kuk si ha damthu pak lang, hut tirka, pini ke ekdom morning morning si jatra ta kehingno, ekdom pum ma do. O chowkidar, chowkidar, hal second patient mang ta, ekdom pumat amu vangve monit ta, mohet kevang abang te, to, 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 hal second patient mang ta. Okay sir, nangketoilo. Kardom sir, kardom. Oh, kardom, kardom. To tangte pi keso ma nangli nephan chethan tha. Laso aphrang nangli ladak nangni tha to. Oi to sir. To anke nang non angton pen nangchethan noi, neliphan, ha kejut pen kecheng an nangli pi akeso ma. Ai sir, nangchethan noi pu kalilo di, ekdom pu ma lo, un-elo, un-elo, di ke chechang masi un-elo pu ma sir, ne atu bi kehela lo, kehela lo, kehela, kehela ta kedor thulo, batai 100 bak ta dobom sir ne kehela. Ha, kopilo kehela ke ne, buji je, ekdom kopilo pudeng ke, to, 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 pudang to. Ai sir, kopi lang ra ne pok keso he. Laphan mane ke, kopisi mo pen kehela lemde, kehela lemde mo pulo ne buji je delo. Acha, ante nang maher ko-an hal pu, batai 100 aphan nang hela. Oi ti sir, batai 100 bak ta keso se lo. Kalang ma, acha, lason ante nang puver de dikdar thupo, mo komjuri thudetpo, lason ke chok thudetpo. Acha, ante nang hem pini ne choma chochen de. Ai sir, kecho alam chethan masi nangnelo. Hijang hem pen ne ke nangpabar longle ke nangli pi mathalo. Nangliphan ke hijang hem ta nangpabar longle po ha. Ba, la-an ke lithong po. Acha, ante nangli hem ajat adovai ta choche ma ho lason. Hem samar domar dodo mati ho. Ajat ta choche phe nangli. Ai sir, kopisi kechoche lang ra, ne ke keklem nang an keklem laplo, ha ne mu alang ta junlo, ingti ke alang ta junlo, anke ne ke la-an ta kali lang. Anke jangja pen ke-er an ta ke-ilo di sir ne ke. Kopi aphan nangli kaningje ke, jangja pen ke-er ke-i po ha, kopi pulo lake. Ai sir, nangli ta kachinine dopik lang di, nangliphan ta nangkethan nang do la. Nangli ahut pen town dam madam de, hala town kedam ahut traffic light along ke-er dodo bo. Laso ke-er kar te ekdom ko-an de monit ke-ong sanglap, sanglap titi. Pen ke hala pe ke-er hijuk plak plak, hijuk pluk pluk lo te ko-an kethe kethe rep gari ta sanglap titi. Lasi ne ta mathalo sir. Ne pok keso an de ne ta laso jangja pen ke-er ilok abang ke ne pok keso an ke sang ma pulo ti sir. Laso apotsi iloklo ne ta. Ba adu ke sang sung kali sir. Ha nangpahelat vo epak yo, nang laso ne ta. Kopi aphan nangli. O paya nangli chomatha ta ekdom ingnek thumi me he. To choklo lahai ke, acha ante nangli paikhana ke koson lo ante. Ai sir, paikhana ke pudam nangnelo, dali lang pen aphi bi dolo paikhana ante. Dali lang pu ha, kopilo kipu ipu ke nang, than dak the to. Ai sir, nangkethan ne ta koson ma ho. Ahok pe chethan elo te nang laso alang pen ekdom nang hon na chehiru i lamelo si sir. Oi sir, oi sir, oi sir, chola nang le ekdom ingko ha ma dover ke, ma sample nang ibu ma sir. Nangnelo, ajat ta nangnelo, sample ta nangnelo, ajat ta nangnelo. Ne nangli situation nangchini-ik laplo, lasi ne nangliphan ajak tablet nanglodunpo. So tablet le nangli chonoi, anke me-ikpo. Dei, anke non dam-iklo na dak pe. Kalang ma sir, to ante ne damthu-ik la, den the. Oh, paya, da pini ke patient atum kevang ta ingnek thu thami meo. History patient lake. Are, hanse jang ho nangli bo. To, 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 vangtha dak chongni thayo. To, to, to. O Ingtiso, lahai nang chopadokji alam ingjir, ne lahai ning doble, nang ason phaltu, prot, lapen monit aphan chongthui monit ne pirthe along thelong le pena. Are, nangli ko chonghoi lelo. Pisi thang alamthe ave ve nai sukak lo da. Kopi alam ring thang to. Nangli ahok mena chinine pha. Chinine si nangkarjulo di hanse jang ho to nangthan to pi alam ho wis amo bang ve nang sukak ri alam nangthan srao. Oh, Arjun de, neli arni si dak keso nangchepaklang ho nangli neliphan nangpudunje, game pine pathulo pati itum i-oi pran ajat setame itum me phunpo, lapen kaiketa ekdom i-ok ingtang udasi doverpo. Mo setame neli along ethang acheprek ave bonte, neli arni vang game pathulo ta. Cheplang play, koson lo hai cheplang play de. Acha hanse tang ho, nangli neliphan nangthan tha, nangli adap kethur plup pen pen, kopi a-game lo pathu thu ke la neliphan nangthan dak tha aphrang. Hai sir, ne first ke 5 AM alarm bipo, anke ne me prang pen anke ne mobile chihum phitpo anke sir ekdom Free Fire ke a dhui thai dhui thai thur thai thai thai, ekdom room pangsam ri pangsam ri pangsam ri a film sir, par om luk par om luk titi game pathu, bonta neli ok ne prang ne tha chelar ave mat sir. Ai hanse tang ho, ne nangliphan nangpudun ke ahok je game pathulo de ok prang ne ekdom me phunji pu, bonsita ne nangliphan Free Fire chopang thang ekdom the-ang tanglo, ingting tanglo pathulo pe ne nangliphan nangpudun de mati, pi nelo nangli arta do ta nangli anta ke buji dolang ma. Nangli masi game pathunoi putangte lo kandela, dak kopisi kabuji alam dolang mati sir nante. Ai, hanse tang ho nangli ta kebuji an ke dolang di. Ne nangliphan game pathunoi pu ke nangpudunlo sita ne hala hai game hale nangpudun kali. Ne nangliphan nangpudunje, adap thura, football pathunoi, cricket pathunoi, jogging kori damnoi, walking damnoi. Ne lahai si pathu damnoi pusi nangphan nangtoi. Ne nangliphan adap thura hala mobile chihum lok ra ekdom Free Fire ke pangreng thir, pangreng thir aphan le ne nangliphan nangpudun kali. Ako hala le pathulo di tumi o apran ke ne ta kemeji ke theklonglo hadak ke. Ingti sang ho nangli ta hala kecheng ahut kevang pensi lason nangthan un pame nangji mati. Pisi lason nangthan un pame me, lason nangthan un pame me lote itum madu ta bujijilo mati sir. Itum ke lapu ke. Lasi sir, doctor atum aphan ke ahok pen arnam si ahok pu lasi ekdom than un pame, than un pame nangji. Kalite lapu ke bujijilo. Is nangli along ne, ne si apor chepadamlo chu kevang pen. Non ke vangvelo sir neli, non ke dak ahok si kipu hala bahera monit atum kedo atum. Nangli ekdom ingcham doctor pu. Dam-ik lang neli. Vangvelo non ke. Ba, pini patient ekdom khatara khatara ho, bemar nangchethan ta, pu madam pini ke bhagyo si kelangno lang ta kum, madam hang si theklonglo mata. Pini patient ta langlo, jat ta langlo, dukan chebonpo, hem si kedampo. Damde lo hem ho. Good morning, doctor kehai. Morning. Sita nangli nangning oi-ri, neli non keso lang-iklo, athe neli non kedamji apor lo, lasi nangli dam-ik tame. Doctor kehai nangli son ingjiri. Doctor atum hai arnam pusi kehok. Lasi doctor kehai, nangliphan ne ko-an ne ning chethe pensi vanglo. Athe neli along ekdom the tame kesung do. Nangli si neliphan nangram vek nangpo. To, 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 choklo. Nang dak vangra nangning tha, to. Oi, to, choro lo. To, hala nangring pachon tha. Oi, to, ho sir. To tangte nangli nangthan oi, nangli pi akesung ma? Oi, ti sir, non alom ne chipu thekthe ti sir, mek ta jang thekthe, ako mek lake si loklo pute ekdom kaiketa nemang si theklongver ti ti sir. Kalang ma, thangthe lake, imang ke keso kali dak lake matha nangne, thangthe, thangthe, dei. To choklo ante, nangli nangmang ke theklonglo, bonsitame nangli kopilo ketheklong neliphan nangthan ik ma? Nangthanji te sir, ne he sir, arnivang arni angsam apor ahut, bandor atum football epathu theklongver ti ti sir. Kopi pa nangli kaningje, bandor atum football epathu theklongver pa. Upaya nangli ekdom nangmang den jarong helo ho. To choklo jasita, thangthelo lahai ke, nangli son akam klem oi, ne nangliphan hini kethom tablet nanglodunpo, laso tablet pon oi, anke nangli mek jangjoi noi. Dei, lapen ke laso dawai, nangli pini pen cho-ik phit noi. Sir, pini chochede ra pina pen, chode pini problem doji ma la ho? A problem ke ave, seta pini pensi nailodunpo, pini pensi kecho-ik ke, keme ke kemelo, bonsita nangli pina pensi kecho-ik pu apot, alam ke pini do ma la ho, nangli pini pen chochedet ke. Ai sir, alam ke ave ti, thang alam ta ave, bonsitame neli nangphan nangthan he, hala le bandor atum le football epathu reret pu he, nemang lo, laso lo ti sir problem ke, alanglitum pini football epathu final day lo, lasi ne kelangdunji pu, laso final ahut komat tong kehai ne kerem ne, jongsi langdun longlo pulote tension ke avedet pu mati sir, lasi ne nangkarju pu, pinap chorong te thangthe ma sir? Choklo, choklo, nang pisi nangning hang kehang ma ha klem ning klem noi, final lang lang oi, grand final lang lang oi, jat ta melo klem ning klem oi, dhote nang non dak pen dap-ik noi, da, dam-ik tha. Ha? Pi ba? Ba hong kedo atum kaningje ke ningje paipe, ahok ke ahok, so doctor ingcham ingcham jo. Ba ne final match anvet mati kelangdunji pu, la anvet ta pilo ning chepathi meme alam kedo ke. Thu terka keso kesang chelangle, kedamlo ne hem. Patlo. Kepangcham ta isi alimit do. Bonta ladak amonit atum ke kepangcham ta apu lai. Ladak kedo masi ale avelo. Monit atum aphu kehingno lap tangte ke ladak ke amo vangve amonit atum si dolo. Hem dodamthu joise melo. Damthu si kemepo, anpare der thu kluyelo neta. Tangte don marli atum, pini ke clinic kebonji apor lo, lasi neli ta hem kedam aphan si chepangno-ikpo. Laso aphrang nanglitum aphan ison choningri kangdu. Nanglitum jongsi neli channel along kevang cheng nangpre, please hala arum kedo subscribe pu ketok ang akhor ke-er pen ladak ber-ik tha lapen hala arei kedo bell icon along sitame paphoi-ik tha. Lapulote neli ke-upload cheng a-video nangli along nangli serak serak po. Tangte don marli atum, neli ta kedamji aphan chesiklo, lasi nanglitum ik ta hala arum bell icon along lapen subscribe pu along ber-ik tha. To tangte, bye bye.